Iti sabali abangir, ine matawen na nga ubing aksidente anapaltugan tinabartek nga amana. Ay sus Ginoo ko apa unay nga anang rehiyon detoy. Ito man amo iti regional news ni Idol Dennis. IFM News. IFM News. Regional. Idol Dennis, go ahead. Bakay initawen ng ubing nga babae kalpasan ng aksidente. Yung napaltugan itinabartek nga amana na itong talubulog itwa manipod ti Barangay 10 Negros Occidental. Diwan iti PNP manarimahan ti Barangay Ayan dati ama iti patog na kahit nga nakiinom iti barkada na ket gumiten aksidente ang nakalbitat gatilyo iti paltog rason iti panakatama iti anak na Nedeklarang na General Balik Hospital tiya biktima kalpasan neto ng itaray iti Santa Ana iti agama at estudyante iti PNP ti ama karaman iti paltog na 12 gauge shotgun na nausar iti samitin iti .30 caliber na nausar iti reto panahayan ti ama iti paltog na iti bayat nga makiinom iti karubada. Damag manipod jay Negros Occidental. Idol Dennis Elitio, Tatak, Aramen.